Lígang bidai sém so bipadung, odokké singké dutak sok Ali Aye Lígang sokgolok 17 February dokké silo 14 March so bidai bidungku. So, aipé méporung odokké. Okolai gel gítungai Mibo kalu kumam tumang séko hin mai niyoka. Sama gana video no lapang to. Hello Mising réngam, ngo Dugananda Pegu, Mising YouTube Studio channel so kapur ram kumpas ok. Silo ngo dung Dokhin Sapori Tekeranguri dolu sé buluk Ali Aye Lígang luglen kunam ka agerém gera dung édém kangkrai ngo lapung, kap kap buluk dolu luglen dung buji. Binod Kumbang kai bí gípídubong North East sok prothom WWE keliné, odok bí Bollywood lok noluk North East sok prothom action director, bím kangklai yamrík sunamko. উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চল lokké, উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চল lokké gurpangainé Bollywood lok action director Binod Kumar sir bí, nolu Tekeraguri Dokhin Sapori amono, jirai lango, nolu réngam lokké, Réngama, nolu ménggangdang, ngolu ai kampopé, minamém goglík gelam, tanma milo ngolu ai paiman agomé. Hupak boyosé. Tekeraguri dolung kébang lok udyokta sokol, odokké silo sé ané rui sé gíkumsuné ngoluk Mising bíro bírmang ané kai yayo tato noluk lokké ngok asin ayang serdung. Ngo abayangko Misingpé luyé, lupusunam bipakpé sin luyé nolu mériyuka. Abhijit Pegu bí যোৱা কেইবাবছৰো ধৰি ngom sopé légbilangka émna boktíla dungai. যোনটো সৌন্দৰ্য, মিচিং দৌলৰ যোনটো এটা পৰিৱেশ, সেই পৰিৱেশটো আৰু তাতোতকৈ বেছি ভাল লাগিছে অন্য মিচিং দৌলতকৈ noluk dolu sé ingkép narépé songopé Tani kídé sin kangkan kangkan odak. Odokké okum kídé sin kadung খুব পৰিপাটিকৈ আছে। Odo légapé sok dolu sok appíng ané babu tato yalolum lékoda ngolu Mising hísapé ngok asin sok ayangém nolum bidung. Odokké silo ngom sémpé goglíkla agomko lumola Abhijit Pegu আৰু দক্ষিণ চাপৰি থেকেৰাগুৰি dolu sok Ali Aye Lígang উদযাপন কমিটিৰ appíng সদস্য সদস্যাক ngo আন্তৰিক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। Mising amiyé bolo ngokké asin kídé émpila মিচিঙৰ বিষয়ে অলপ বেছিকৈ ক'ম। No Misingé, ngo Misingé, ngo lawe kinsudak émpigéla ngolum ammé éddíko kindan. Édé agom désin mépénam aira adubong. Tani hísapé ngoluk kínggupai aidung émna ngolu mésudak. Ngolukké sin supak Pulsar bike dung, KTM dung, Fortuner dung, doctor dung, engineer dung, ngok ménggésunam kakéko, noluk dolu sokké. Mumbai bosin dung noluk kangkin dupé, ngoluk Peter Pegu sir mé, kangkin dai? Bím so ríksuya mé mépoya, বহুত বছৰ হ'ল তেখেতক ríksumanam. গতিকে এনেকুৱা এটা অঞ্চললৈ আহিবলৈ পাই মই খুব সুখী হৈছোঁ। Odokké tani hísapé ngolu beko bottédung, ৰাজনীতিয়ে হওক, অৰ্থনৈতিকভাৱে হওক, কিন্তু মিচিং hísapé ngolu ajjoko dute. Ajjoko sé Ali Aye Lígang sok bané takam committee tani lok ajjo asin agomko tatkilai. Odokké sé. Ngo kumpasudung Mising Studio channel sém. Odokké ngolukké silo, ngoluk silo Ali Aye Lígang igai longé so. Ngoluk কাৰ্যসূচী ké lotta sonam, moini tommonam, odokké other somane, moini tomé, odokké sim pé ngolukké night function ko itu ngolukké sim ainé ainé singer ko ngolukké. Odokké buin odokké Riyan Raj, Riyan Raj, Riyan Raj kaibo, odokké Binod Kumbang kaibo, Binod Kumbang kaibo, sim pé bigel bikang ko, ainé ainé doying, ainé ainé doying, bigel bikang ko. Keremur pa bikang ngoluk raijé mépokang. Ngoluk bidai sama mépol hempara raijé dukum sela, ibu bone ngolukké. Last gídíko ahi rébong sé, odokké ngolu Ronjo bírong ríksugela, odokké sémmang kotong sokkolok bidek kotong kangklai bírong ríksulang. A few moments later. Odokké supak sé ngoluk Ali Aye Lígang sé, ngolukké Mising ao Ronju Mili bí gídung, odokké bík asin agomké tatpolai kap kap katon ngolukké doka kana Ali Aye Lígang sé, odokké bíro kap kap katon sé ngoluk Ali Aye Lígang sé mélokon gíla. Aipé asin mépodung, bidai, Ali Aye Lígang bidai rísém so bipadung, odokké singké dutak so Ali Aye Lígang sokkolok 17 February dokké silo 14 March so bidai bidungku. So, aipé mépodung, odokké ajjoko léngkan gíla ngoin gíku. So, thank you no. Odokké kap kap katon appísém, kalau doka kana sém kap katon gíla dungne bo. Ayo rang doka kana prai gíbana Golden Jubilee dokké ngo prai gílat gílat la gítínamém pidung. So, kinse luma aru yampo kapé kapila so gípai so. Kintu gítí gídung mépodung bona. Odokké sé bík channel sém appíngé subscribe la. Kosto la aipé video moldung. So, appíngé ayalang. Ngom jeneke ayadung appíngé sin ayala.